ព្រះវិបានស្ដាប់នៃសំនៃការរបស់ព្រះអង្គចឹងមហាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក៏បានព្រមព្រៀងជ្រាបបានដឹងឮទាំងអស់គ្នាទន្ទឹមនឹងនោះខ្ញុំប្រកាសណាដោយសារបានព្រះអង្គទ្រង់និមន្តមកប្រោះព្រំក៏ដូចជាសម្ដែងធម៌មកទេសនាផ្ដល់ឱវាទ ដល់មហាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នៅក្នុងរមណីយដ្ឋានទីជនីលង្វែកជាពិសេសមហាពុទ្ធបរិស័ទជាច្រើនដែលមានលោកតាលោកយាយបងប្អូនមីងមាជាច្រើនបានមកទទួលការប្រោះព្រំទឹកមន្តពីព្រះអង្គគឺថាមានបានជ្រះថ្លាជាពិសេសបានធូរស្បោយពីរោគាជាច្រើនហើយទន្ទឹមនឹងនោះខ្ញុំប្រកាសណាក៏សូមខន្តីអភ័យទោសដល់ព្រះអង្គព្រោះថា បងប្អូនដែលឈឺនឹងគាត់ធូរស្រាលច្រើនធូរស្រាលច្រើនណាស់ជាក់ស្ដែងនឹងគឺកូនត្រឡងកណានឹងពិការនៅលើរទេះនឹងប្រាំពីរបីឆ្នាំហើយពេលបានជួបព្រះអង្គលើកទី1ទៅផ្ទះវិញស្រាលខ្លួនហើយឈរលែងដៃបានឥឡូវនេះមកលើកទី2មិនទាន់ដឹងថាម៉េចបែរជាធូរស្រាលច្រើនហើយមិនមែនតែកូនត្រឡងកណាទេគឺថាមហាពុទ្ធបរិស័ទជាច្រើនទៀត ជាច្រើនទៀតបានទូលពរជ័យពីព្រះអង្គគឺថាបានជាសះស្បើយច្រើនបានជាសះស្បើយច្រើនមែនទេលោកតាលោកយាយកណាពលពាក្យពុតទឹកដីរាជនីលង្វែកគឺថាមុខព្រះអង្គពុទ្ធប្រធមព្រះសង្ឃជាពិសេសម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីទេរសាទិនីប្រសិនបើអាចកណាសូមព្រះអង្គ បើយើងទាំងឡាយច្របូកច្របល់ដោយពួកគណៈច្របូកច្របល់ដោយបញ្ហាសង្គមច្របូកច្របល់ដោយពាក្យសរសើរពាក្យនិន្ទាពាក្យបន្ទោសពាក្យទឹកពោះពាក្យទៅរស់ពាក្យផ្អែមពាក្យលួងពាក្យលោកមកដារាបណាយើងទាំងឡាយមកជាប់ជំពាក់នៅវង្វេងនៅត្រេកត្រអាលជាមួយនឹង ការសរសើរការលើកតម្កើងការបរិបូរដោយលៀបការបរិបូរដោយយកទីដើមយើងទាំងឡាយម្លោះនឹងមានពេលទៅពិនិត្យមើលបច្ច័យរបស់ចិត្តខ្លួននេះដែលកើតឡើងប្រចាំថ្ងៃមិនបានដឹងថាចិត្តនោះជាកុសលឬជាអកុសលទេលោកព្រះអង្គខ្ញុំសូមលើកទឹកនៅពាក្យទាំងនេះមកដាស់ទានសតិលោកទាំងឡាយលោកទាំងឡាយក៏បីរកទីស្ងាត់ លោកទាំងឡាយក៏បីពិចារណានៅកាយក្នុងកាយលោកក៏បីពិចារណានៅផលវិបាករបស់កម្មព្រោះបើលោកទាំងឡាយមិនស្គាល់នៅវិបាករបស់កម្មទេលោកទាំងឡាយរមែងរកទីពឹងខុសលោកទាំងឡាយរមែងជាប់ដោយទុតិលោកទាំងឡាយរមែងជាប់ដោយការប្រកាន់ពួកនឹងកណាមានភាពទឹកពោក្នុងជីវ វេរៈធម៌ទាំងឡាយរមែងមានមិនចេះចប់មិនចេះហើយទេលោកទាំងឡាយលោកទាំងឡាយមិនគប្បីសាងនៅវេរៈធម៌ដែលជាកម្មនាំសត្វឲ្យជាប់ជំពាក់នាំសត្វឲ្យសោយទុក្ខក្នុងបាយភពមានរោគប្រែតរិជ្ជានជាដែរលោកទាំងឡាយគប្បីរលាស់ចោលនៅវេរៈធម៌បុគ្គលទាំងឡាយកាលដែលសាងនៅកំហុសក្តីកាលដែលសាងនៅភាពត្រឹមត្រូវ គឺជារឿងរបស់បុគ្គលសត្វសាមិនគប្បីយើងទៅជឿឆ្អើមិនគប្បីយើងទៅយកខ្លួនឲ្យជាប់ចំពាក់ដោយកម្មដែលជាទង្វើរបស់ពួកជនរបស់ទេលោកទាំងឡាយហើយផលរបស់កម្មសុក្រិតណាស់ផលរបស់កម្មរមែងឲ្យផលដល់សត្វទាំងឡាយយ៉ាងពិតប្រាកដទោះយើងចង់គិតវិញរត់ពួនសំងំដល់ទីណា ក៏ឈ្មោះថាយើងរឹករឹបមិនផុតគិតមិនផុតអំពីចំណងនៃកម្មដែលជាបច្ច័យអន្តរទៅស្ទុះទៅតាមយើងរាល់គ្នាទេលោកទាំងឡាយលោកទាំងឡាយតែងតែស្រែករកនៅផលផ្លែផ្កាឬក៏គ្រាប់ពូជពីខ្ញុំបកណាក្តីអំពី ពីសំណាក់អាចារ្យផ្សេងៗក្តីពីលោកអ្នកប្រាជ្ញផ្សេងៗក្តីលោកទាំងឡាយតែងសួររកផលរកផ្លែរកផ្កាពីសំណាក់ខ្ញុំក៏ណាពីសំណាក់គ្រូអាចារ្យអំពីសំណាក់ព្រឹទ្ធាចារ្យឧទ្ទេសាចារ្យឬធម្មចារ្យដទៃៗ
tại bên này khi nhầm bọc quần áp nhầm nâng mình bẹp lại, mình bẹp ca, dùm một chút lột tặng lại đi. Tại khi nhầm bọc quần áp nhầm nâng chậm ôn đa mọi lột tặng lại bàn khương. Lột tặng lại cọp bay từ mưa thai khôn ai cho. Lột tặng lại cọp bay từ sao tức đã chi, rước cọp bay, rước cọp sao được phao để phải ca đã bỏ lột tặng lại để khôn ai cho. Lột tặng lại vậy. ព្រះធម៌ក្តីព្រះវិន័យក្តីដែលព្រះដែលមានពុទ្ធិព្រះអង្គសម្ដែងហើយទុកជាគ្រូការសិក្សារៀនសូត្រនៅប្រទេសបៃតងក្តីនៅព្រះអត្ថកថាក្តីព្រះអង្គតែងតែទូលមានហេតុតាព្រះអង្គតែងតែប្រកាសហេតុតាធម្មនាលសាមណៈព្រាមទាំងឡាយព្រះអង្គមិនដែលពោលដាច់ដេញពីគ្នាទេសាមណៈគឺជាសាមណៈព្រាមគឺជាព្រាមពួកទាំងអស់នោះ ກະນະຕະອະນຸສັດຕະຈິນະມີໃນກຸສົນລະເຈດສັດເຕີມມີຊມຸດທາຈິສາມະນະສັດຕະຈິນະມີກຸສົນລະເຈດສັດក្នុងຈິດເຕີມມີຊມຸດທາຈິປຽມໂລກຕັ້ງຫຼາຍກໍໃບກົມປະຊັງກົມປະຕຸກຄະນີໃດພວກໃດກະນະຫຼາຍໂປດຕັ້ງເວີນີ້ຈະຕັ້ງເວີໄດ້ສັບບາຣະຕັ້ງຫຼາຍໂລກມັນສະສາເດ ទោះយើងស្ថិតក្នុងកលៈណាក្តីស្ថិតក្នុងកលៈទេសៈណាក្តីយើងក៏បីធ្វើខ្លួនឲ្យជាបុគ្គលមាននៅអធិស្ស្រ័យក៏បីធ្វើខ្លួនឲ្យជាបុគ្គលមាននៅវិជ្ជាផ្អែមត្រជាក់ក៏បីធ្វើខ្លួនឲ្យជាបុគ្គលដែលត្រជាក់លោកទាំងឡាយក៏បីកំដៅក៏បីកំរវើរវាយនៅក្នុងអារម្មណ៍ព្រោះតែការគិតការភ័យឬការស្អប់ការស្រឡាញ់ណាមួយនោះ ទង្វើទាំងអស់នោះមិនមែនជាហេតុមិនមែនជាឱកាសមិនមែនជាបច្ច័យឲ្យយើងទាំងឡាយបានដល់នៅសេចក្តីសុខទេយើងទាំងឡាយក៏បីចេះស្វែងរកនៅសេចក្តីសុខដែលកើតឡើងពីចិត្តសន្តានរបស់យើងលោកទាំងឡាយតែងតែគិតខុសថាសេចក្តីសុខរបស់លោកទាំងឡាយនៅនឹងញាតិមិត្ត សេចក្តីសុខរបស់លោកទាំងឡាយនៅនឹងមនុស្សជាទីស្រឡាញ់សេចក្តីសុខរបស់លោកទាំងឡាយនៅនឹងការមិនមានរោគតែសេចក្តីសុខទាំងអស់នោះសឹកតែទីតីក្រៅអំពីសេចក្តីសុខទេព្រះដែលមានពុទ្ធិប្រអង្គពូលសម្ដែងប្រអង្គប្រកាសប្រាប់យើងរាល់គ្នាហើយថាសេចក្តីសុខដីក្រៅអំពីសេចក្តីស្ងប់នោះមិនមានឡើយ សេចក្តីស្ងប់នោះទៀតសោតມັນកើតឡើងពីពួកកណៈណាទេសេចក្តីស្ងប់នោះគឺកើតឡើងពីយើងរាល់គ្នាសេចក្តីស្ងប់រមែងកើតឡើងអំពីចិត្តរបស់យើងនឹងឯងក៏បីយើងយកពេលយកឱកាសទៅពិនិត្យទៅពិច័យអំពីចិត្តរបស់យើងថាចិត្តរបស់យើងមាននៅសេចក្តីស្ងប់បានប៉ុណ្ណាហើយចិត្តរបស់យើងមិនមាននៅសេចក្តីប្រទូសបានប៉ុណ្ណាហើយ សេចក្តីសុខរបស់យើងមិនមាននៅក្នុងវត្ថុដតីដតីក្រៅអំពីចិត្តដែលមានសេចក្តីស្ងប់នឹងទេអាស្រ័យហេតុដូច្នេះសូមឲ្យលោកទាំងឡាយពិនិត្យពិច័យឲ្យមែនទែនអំពីចិត្តរបស់ខ្លួនព្រោះបើលោកទាំងឡាយរវល់តែយកចិត្តរបស់លោកទៅចាប់ទោសកំហុសទៅមើលបំណាំអ្នកដតី នោះចិត្តរបស់យើងយូរមិនឆាប់នឹងទៀងទៅតោងជាប់តែក្នុងអកុសលកម្មដែលជាកម្មរបស់បុគ្គលដតីសាងសោះតែយើងយកចិត្តឲ្យទៅចំពាក់ឲ្យទៅវឹកវិនគ្នាជាមួយនឹងកម្មដែលបុគ្គលដតីបានធ្វើនោះលោកទាំងឡាយដែលឃើញអនុមោទនាគាថាទេ លោកទាំងឡាយបតីជាសប្បុរសលោកទាំងឡាយបានប្រកាសនៅបុណ្យហើយផ្សាយនៅបុណ្យនោះជាសកលទេវតាទាំងឡាយក៏អនុមោទនាមនុស្សទាំងឡាយក៏អនុមោទនាផលអនុមោទនានោះកើតឡើងពីចិត្តដែលត្រេកអរចំពោះកុសលកម្មដែលបុគ្គលពួកនោះក្រុមនោះបានធ្វើហើយកុសលនោះក៏បានផ្សាយមកដល់ខ្លួនឯងធ្វើខ្លួនឯងបានប្រកបដោយចេតនាគឺបុណ្យបុណ្យនោះញ៉ាំងបុគ្គលបានកើតក្នុងសុគតិ ភពមានសួគ៌ទេវលោកជាដើមតែអកុសលចិត្តក៏មានសភាពដូចគ្នាយ៉ាងនោះដែរបើយើងជាសប្បុរសបើយើងជាបុគ្គលឆ្លៀស
dương cọp bay cùng dốc chất rồi bỏ luôn từ ở chốt chuẩn bị chuẩn mới ạ có sao là cam rồi bỏ bọc cuộc phong đặt đây rồi cậu sao lại bọc cuộc bán thơ mình ai sai đó dương bán tế bởi dương mình miễn sạch đây trời ô trẻ thỏa cái mạng nô ạ có sao là cam lại bọc cuộc buộc không cả nạ bán thơ có mình ai sai mà đó dương bán đá bởi dương mình dốc chất ở chóp trong kẹt chơi mùi nâng ạc có sao nó lộp tầng lại phương chè hai dương bức dương cực nê sắc ta chỉ ốc mà dương nón nê dốc ốc tờ rinh khlong phương dù mình chắp phép nâng cạt liền ốc đầy miền tiền hai ruột ta để ạc có sao cạt làng cái đây rương tầng lại cạt làng cái đây khlong sửng cung cái đây khlong hai bắt chạy bọn cái đây rương tầng ốc riêng bây bây chạy phương dương mà nẹ sắp ta chỉ ô sắp ta chỉ con mà miên hay bởi dương non kia hai chỗ đẹp lên rồi cổ rinh ô bình thèm trong cái đói lương chết là ô tại ô nâng cái tình tay xôn tới trong cái đói nó sao đẹp phê hay dương tôi chụm nâng ở đây vì phê nâng nâu dư mình chắc cung nhưng mà hai cho lời nà bọ phê nâng ta tới cao kia tiểu ly tôi là sắp mình đạt nông lùm hồ rốt ta tí tăng nâu rồi bọc thay luôn mình khuyên hai cô miền nâu bọc ca dẫn này đôi khi đa thả bờ lúc tầng lái chốt chụm tệ rồi vô lúc tại nông rương phụ bản nạc cọng rồi vô lúc tại nông rương đại chị ạ có sao rồi bọc nhẹ đợt đây ta tên na mong na dương mình rốt sạc đây sẽ ngọc ở khuôn anh bán hai bởi dương rốt sạc đây sẽ ngọc mình bán ông tí khuôn dương tê dương tê sạch ông vô tê và đá rú sạch ông vô nhẹ đợt tê nè để anh ấu sạc đây sọc mơ đo dương cổ bê nô rốt sạc đây sọc rồi bỏ dương dặn trang kì anh ấu dương bán trăm đầy một ngày nâng một bê nâng mà khả nạn nâng bê để dương trời ca cho nó nhẹ nà nâng nơi trăm ấu sạc đây sọc nô ấu đầm rơi ca rồi bỏ dương nô bán cổ trông trôi cổ bê và liên nô cứ mình biên tê tại dương luôn ai mừng cao sạch đầy sọc để tranh một tí sẵn đàn và bỏ dương hẳn nông cứ chất đại bán sẵn ngọc rồng ngọc tới mình cho chúng kẹt bài phụ khả nạn mình cho chúng kẹt bài ạ của sao rồi bỏ nhẹ đợt tầy chỉ dương bị nứt bị chay lên chất rồi bỏ luôn bàn mơ khơi chất rồi bỏ luôn hay thả chất rồi bỏ luôn thô rồi phong tới bàn phần này hay sẵn ngọc rồng ngọc tới bàn phần này hay ọ tô sạc mù là chất ọ lô phép mù là chất ọ phiếp chân này chất đi nít tới bàn phần này hay cả nà dương khơi nè chất rồi bỏ luôn ai hay dương chết tu miên đòi ở bài rồi chất này trời ca bộ phô lệ chia mà ha bỏ rõ tu miên cứ dương cục này sắc tại ai tăng khuôn để chia mà ha bỏ rõ cứ chỉ nẹ đà miên bà nha chết chết tu miên chất khuôn ai bộ phô lệ chết ọc rung tu miên chất khuôn ai nê rõ tha chi mà ha bỏ rõ hai trầm ác trộp xong cọc chất khuôn ai ngán rồi chất miên sạch thiếp bây bây chỉ sát sát khá miên sạch thiếp đôi chỉ con cô tinh ngầm lãng khá cứ mình nâu tăng thê thất nông ở rộng nà mùi tê sắp tới lúc họ trời ca lúc tầng lái chư lúc tầng lái trời ca ôi tầy khá nhóm ban chia bê để khá nhóm chia hay ở vậy cái chân mình trời ca tại bê để lúc tầng lái chia hay lúc tầng lái trời ca ca mà con xây xây là bây dô môn lòng o chỉ vật bà bây dô ngọc trô trông chỉ vật kết thả đó ốc nô chìa và bỏ đại lúc tầng lái trời ca bê lúc tầng lái ban bò rồi bố đại ca mà con hay lúc tầng lái mình sọc mình sốc là nông ca mà con lúc tầng lái tay xoát xoay rộng nữ ca mà riêng kẹp xem xe rộng nữ vật hộ xem xe mốc đầm đầy bổng tinh tầm đầy ca chất phụ này mà chất tầng lái và bỏ lúc tầng lái miên sập thiếp bạc nữ lúc tầng lái và có thân nâng mình miên ở các đầm đầy bàn nơi sức đầy sinh học đê từ khi nhầm vụ cổ đạp nhầm bạc tiên lúc tầng lái xong bởi lúc tầng lái rộng tí sinh ngắt rộng tí sầm ngọc đầm đầy bị cha rợn nàng thà rộng tầng lái cạn làng tru hai đầy vây nó lúc tầng lái cạn làng tru hạ xoay cam cha oi phong lúc tầng lái che sạp bài che rịp rê nâng ca tờ tuôn này cam lúc lúc rộng tầng lái nâng chạp sạc học rộng ngọt tử lúc tầng lái ban bị cha nà tha ca sạc sao tầng lái cạn làng tru hạ chai ở đây nó ca nâng tia tầng lái cạn làng tru hạ chai ở đây nó bê đền lúc tầng lái nguyên sạc đây sạc học trăm tầm mùi cả nạ lúc tầng lái nâng cất khơi thả sạc đây sạc sao cạn làng tru hạ sạc đây nâng tia cạn làng tru hạ bê thật thà cốt trạc đăng này hai dương tầng lái cọp bay đa tam phút đạo vát rộp hai chất tư vụng khốt nịp ở khơi để khuyên lúc tầng lái không khốt đặc cạp nên miên bạc sầm mà sao cốt trăm môi bỏ ông đê bài nâu mình còn bằng trăm dương tầng lái cốt thà du cốt thà tràn mình tràn đê sạp lô tầng lái chóp đại ca mà riêng kẹt chạp đôi cầm
chia áp của sao thôn thôn nâng mình nghe nâng bàn toàn bà đồng mê bà phía ông trời tế dương tình lái ta trong chùm nai bố chút như cái đây chùm nai bê cho bà căn chùm nai bê chốt đời bố cả nạ chùm nai bê không biêu vọt ở xong xa này dù bình nà tiết mà đánh dương mình nó xong ba rồi mây đã chia áp thêm là hai ba rồi mây rất có chia ba rồi mây thông thông đời sắp bà rõ tình lái lúc tay dập sắp đập bay ở chạy chạy bạc đập bay ở toàn nơi bà đồng mê bà phía ông trời đập bay bạc sắp thông bà rồi đặc biệt bạn cho kia này bà sẽ thua một bọc rõ ông đã chỉ thua mà riêng đã chỉ sát này thua khăn ông thua tất cả trong trời khăn ông ảnh nát này bà đã mê một phía trong trời này trong quả tất cả này đặc biệt bao thuyền này bà đã biến ai khôn ai dương tận ọc này sắc đẹp đăng hai ta thả bà đã biến mình ách bao thuyền nào dương tận ai rõ thuyền khăn ông tên là lời mình mang đi dương tận lại có bây mong nó sẵn sàng ba rồi mây ở rơi rơi tên công rồi vô tài sân xong nơi ca chua bà can đời phụ khả nạ cồng và sát sàn này lột tầng lại không trăng rung chan cái đây lột tầng lại không trăng tốt tơ để nạ cái đây và sát sàn này mình bàn vô lại cái đây cứ vô châu hai lột tầng lại tì quan pram rơi hốc sắp rằm tì hai chiên tẹ cần đà hai và tốt đã ông chia co hai thả trong pram quán đằng ông sát sàn này mình lột tầng lại sẽ đang đời ca chia sẽ đang đời ca của rốt sẽ đang đời ca bạc tệ bạc tại nhà mà nó miên tại khăn ông ạ của sao tràn chia khăn ông của sao mình nó miên tại bệnh nhà khăn ông cao bằng cách rương là chia của sao lại miên tại khăn ông sống công mình nó tương lai trăng thơ tại em tư là chia của sao chọc chồng tẹ càng lan đời ca mà riêng tẹ tô sạc mô hạ chị nào tư mình nó học tư này quân là thoa bằng đa hay dương tại chia cho ai ấy khăn ông sống công đài là dương đăng thả chỉ sẵn công đại rừng tư nay mà nô ạ của sau các lan tràn rồi hồi bấy rốt bất tử ông bóng chia co mò rưỡi ở hai dương tầng lái sắc ta chỉ nhạc đăng hai ta sắc ta chỉ nhạc sắc hai ta rưỡi của dương con tài sắc con tài đăng tài dương mình ban bị trả rạng nà tài rít ông bi hai đẹp là tài thang cốt vào ông sẵn đầy chân hãy cô sao cái đây ạ cô sao cái đây dương khuyên sắc tài ham tài ri riêng tài tốt tốt tài trên tài băng tôi đã xa ấy ban tầng ốc dương miên tệ prôn tự tạm hẹt hai phía dương nghĩa mà ọp rôn tù miên thôn dương bình bờ chất ra bỏ dương khóa ca ọp rôn tù miên hai dương nâng tự tù miên nẹ bật tay đôi mà đánh nhận ban bà dương nâu bò rô bô đôi ca mà rìa kẹ nâu bò rô bô đôi tô xạ mô hạ nâu bò rô bô đôi sẽ cái đây sang say nâu bò rô bô đôi tập thể ta dương nâng tu miên một cô lại ớt tới tất thể tư ban dạng nà bà dương tầng lái nâng miên ca chở bộ chở báo đại phụ cả nạ ta dương nâng tu miên một cô tầng lái ôi ban rút hót ông phí phụ cả nạ ban dạng nà lúc tầng lái trang là miên bọc thiên bảo lo phô bọc ca sắp đáy hay ta thà một cô lọc đây chết chênh bị phụ cả nạ hai tờ rộng nơi tì ngắt đầm bay bị cha rằng nà nơi cài khăn nông cài bị cha rằng nà một tì thua khăn nông thua cả nạ bị cha rằng nà một tì vết tình yêu khăn nông vết tình yêu bị cha rằng nà một tì chất khăn nông chất đà chỉ krong chỉ phụ chỉ plâu cả ba tư nơi bệnh nập tiền miên sập hiệp về chứ ngài dạng ni tiếp dương cọp bay non kia prang đa tỉa lấy prang sẵn xong tỉa lấy ca sẵn xong ba rằng mấy chơi bất thảm miên khó khla trâu khla dạng nã tại ca sẵn xong nó sao tiết cứ đập bay tại nhăn khuôn ách ở rồi lo chạm tốt nế chỉ rừng sẵn khăn hai ca đại khó khá đây ca đại trâu khá đây dương khó tăng cho bị dương kiến chiếc cầm nái phong lấy mình men chăm to tại dương chùm ra vây đó bằng này thưa rương tới khó trâu góp chất mình góp chất sẵn cung góp chất cái đây sẵn cung mình góp chất cái đây mình men tâm tại khó rương trâu là lâu tê dương tầng ốc này sắp tại khó khó tăng ngầm phí để dương ca bắt tầng hai bố hỏi vậy bố dương miên là áo về chia mà cho luôn tầng hai tầng dương miên cầm nà hết ca tại cầm nà tụ khla sắp khla chỉ cầm nát đại ca mau đầm bay ở tơ rồi luôn tơ để ạ với chi tại cầm nát sắt khla bụng khla cứ ca mau đầm bay tại phần thai ở chọn chúng tệ tơ ở chọn chúng tệ tơ ở rung rất tại chơi tơ chơi tơ ở rung rất tại ngẩn ngực tơ ngẩn ngực tơ lột tầng lại vậy non sát na đi miên sập hiệp vậy đi tự nhiên cọp bay sát xa nên chui vô lục vi sát na ở bàn trăm trời scrub sasna,
crop tầm rộng rực hiếp sắc tài bằng riêng dương ai dương chi mình nốt lọ ai dương chi mình nốt đã thua chỉ tìm tâm hỏi khuôn ai khó nên thua chỉ tìm tâm đoàn nhạc đất tầy khó cho hạt đề mà này dương dốc sát xa một năm bay thua chứ sự trâu nâng thua thừa bấy chẳng ສັດໄຕພົງສາສະຫນາຕີນີ້ປູສໍາດາຍປູໃຫ້ນາສໍາດາຍຕ້ອງໃຫ້ຖ້າຍັງຈອບໄດ້ຕະເທດໄດ້ក្នុងຊົງນິມួយນິມួយຍັງມັນປ້ອມປິນິດເມືອສັກກໍນັ້ນຖ້າແຜ່ນໃດນີ້ເນື້ອມີພົມແຜ່ນໃດນີ້ເນື້ອມີປ្រៃແຜ່ນໃດນີ້ເນື້ອມີປັນເລແຜ່ນໃດນີ້ເນື້ອມີສຕັງແຜ່ນໃດນີ້ເນື້ອມີດັງນັ້ນບູຈັ່ງຫາຍສາສະຫນານີ້ສາສະຫນານຸ ศาสนานุศาสนาบุตรใดๆทั้งอ้อเปรียบใบโดยจะจรุงมวยมวยในក្នុងพิภพนี้จังจังยืนแต่เจ้าประกันถ้าไปมันมีเรื่องมีมันแม่นที่สาระเด้ยืนกบใบเมื่อในสภาพทั้งหลายให้ตรัสรีพิจารณาเอาซ้อมกู้ตามปัจจัยตามเหตุระบบศาสนาในมวยในมวยระบบปีอบรมในมวยในมวยระบบปู่ตนะ ក្រុមនិកាយនិមួយៗទៅដើម្បីអ្វីដើម្បីបានជាបញ្ញាក្នុងការពិចារណាឲ្យឃើញនៅសភាពនិងលទ្ធភាពជាក់ស្ដែងរបស់សង្គមនិងសាសនានោះលោកទាំងឡាយជាតិនេះប្រទេសនេះការដែលបានគោរពនៅសាសនាសឹកតែបុគ្គលដែលជាអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយលោកបើកនៅចិត្ត ឲ្យទលំទលាយទទួលយកចំណេះដឹងអំពីគ្រប់ប្រភពសាសនាលោកមិនបានរៀបរៀងនៅប្រភពសាសនាទេព្រោះសាសនាទាំងអស់សុទ្ធតែមានគំនិតនិងបរិបទផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងសង្គមជាមួយនឹងប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់របស់ប្រទេសជាតិលោកទាំងឡាយប្រទេសខ្មែរយើងមានសាសនាមិនច្រើនទេប្រទេសឥណ្ឌាមានសាសនាច្រើន សង្គមមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសនោះមានសភាពយ៉ាងណាសង្គមមនុស្សក្នុងប្រទេសយើងមានសភាពយ៉ាងណាគឺដតីពីគ្នាដោយបរិយាបថសង្គមអញ្ចឹងយើងមិនគួរទៅតោងតាទៀមឬក៏ទៅហែកហួរពីព្រាត់ឆ្វាក់ឆ្វែងគ្នាអីទេយើងក៏បីពិនិត្យថារាល់វត្ថុបំណងទាំងអស់របស់ សាសនារបស់ការអប់រំរបស់ការទូលមានសឹកតែមានវត្ថុបំណងចង់ឲ្យមនុស្សបាននៅសេចក្តីសុខនិងឲ្យមនុស្សបាននៅសុខចរិតភាពក្នុងសង្គមទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងហើយយើងទាំងឡាយក៏បីរៀនពីនិតអំពីសភាពនៃហេតុបច្ចុប្បន្នជាប់ជំពាក់ដោយតេជៈរបស់យើង ព្រោះពាក្យថាតិទ្ធិបតោងជាប់នៅក្នុងទិសខាងកើតគឺប្រកាសថានោះជាទិសកើតហើយអត់មានលិចមានជើងទេតែបើប្រកាន់ចំពោះទិសខាងជើងគឺជាប់ជាមួយទិសខាងជើងហើយមិនជឿលិចមិនជឿកើតមិនជឿត្បូងទេនេះហើយហៅថាតិទ្ធិ តែបើយើងឈរនៅចំណុចកណ្ដាលហើយពិនិត្យជុំវិញលើក្រោមដោយសពគ្រប់យើងនឹងឃើញថានៅជុំវិញយើងនេះមានទិសដូរអគ្នេយ៍ដែលសិនមានអ្វីបញ្ចឹងពីយកម្ដងនឹងឯសាយើងនឹងមានទិសខាងលើយើងនឹងមានទិសខាងក្រោមហើយក្នុងទិសនីមួយៗមានហេតុភេទអស្ចារ្យរៀងៗខ្លួនព្រោះអ្វីព្រោះកំណត់ដែលទលំទលាយបែបនេះ ទៅមើលឃើញគ្រប់ជ្រុងជ្រោយມັນមើលឃើញតែជ្រុងមួយនៃកំណត់ឬក៏ជ្រុងមួយនៃប្រទេសដែលយើងកំពុងតែជាប់ដែលយើងកំពុងតែតោងនេះទេបើយើងមិនបើកចិត្តឲ្យទូលំទូលាយទេយើងនឹងមើលឃើញតែជ្រុងមួយហើយនឹងរស់នៅតែក្នុងជ្រុងមួយនឹងអស់ច្រើនតែជាទៀតមិនតែជានឹងទេកាលណាជាប់ក្នុងជាតិទាំងប៉ុណ្ណឹងហើយទៅមុខទៀតទៀតតែជាប់ជំពាក់ក្នុងនឹងទៀតព្រោះអីព្រោះតែយើង
tông chọc nó trong trung môi này tật thể này ngay. Hay dừng rùm nâu tôn tới ca tới tật nông tật thể này ngay. Chẳng hãy có bấy mà chất ở tình lý hay bị cha ra nà mơ hết và chạy rừng tình ông ọt miên cát lan bố. À vậy thế, cứ rừng tình ọt cát lan bố hay đại hết tình ọt nóng cứ chết và chạy ra bọc vì bạn này cầm ỏi phò này ngay. Để rừng ca đại bán bố hình dân mẹn cổ kia sắc tài cát mô bán bố nóng và sắc xa thế. Cứ sắc tình miên hết nóng và chạy đau bố mình tha hết nóng và chạy nóng cát lan bầy mình đấy. Cát lan nóng và chạy nà thế cứ sắc tình miên hết và chạy cung. Đó là cái tế hiệp bản bố chỉ bị khổ. Đây chỉ sao mà đây, cái đấy nó sạc sản là mình miền. Chẳng hỏi là rước từng ốc cát lan hiệp là bây là bao nhiêu hiệp. Chỉ bố chỉ bao cái đấy hiệp sai phía đây. Rước là ốc hiệp sai phía này rước là rõ cái đấy từng ốc nó sắp chỉ hết từng ốc. Chẳng dưỡng cua nó cùng và căn tóc cho lại nóng hai từng ốc nó ấy. Còn đây miên bằng nhà mới đây chỉ bình nha nông phơi gần đá lại bị chà na ở dưới bán khơi bị hại từ ngọn đó chẳng bàn chỉ biết để khi em gần na khi em lướt hàng đá hãy trong một lướt hàng cao đi vẫn cứ trong mình chạy thả lốp từng lái thôi ấy thôi cho lốp từng lái cất ở đây cất cho tại lốp từng lái cũng lịch thả lốp từng lái miền cam chỉ phai bông miền cam chia tỷ diệt lột tầng lái thơ nơi cam cư tầng lửa na cam nút nâng tam tư nâng tam tư đòn lột tầng lái không vọt đạn đi mặt đạn lại không bởi dạng càng buôn khai. Đại khi nhóm bộ con nạ khi nhóm đại lúc tầng lái bán sqa khi nhóm bộ con nạ khi nhóm khi nhóm bộ con nạ khi nhóm mình bán vật nạ kiếp là mây là bài mình bán vật nạ nơi kiếp vết chìa miên rưỡi ảo vết chìa miên nà môi một bí sân nạ lúc tầng lái đại miên sạch thi nâng bán sqa này tế cô bộng nón rập bọc khi nhóm bộ con nạ khi nhóm trong hồi lúc tầng lại bạn chỉ riêng bị hại hại mình men tại khu nông sát sát đời mẹ dạng hại khu nông vật bây nây hại khu nông tùm liêm tùm lộ lúc tầng lại ta để lúc tầng lại miên chất sài hà chiếp cái đấy sài hà sát sát cái đấy lúc tầng lại mình chăm bách to từ lúc tầng lại chỉ nhẹ này dô bài. Mình chạm bạch đoàn lúc tầng lái trên nhẹ miên ổng nạc trọc thôn ở đây thì trầm lúc tầng lái chia chữ âm chia sạch say chia sạch bạch mùi này vật đẹp chiếc lúc một lúc tầng lái bàn chú mục thang trên nhẹ xa lái người chiếc người sát sản người trầm hạc sạch này hả lúc tầng lái đoàn lúc tầng lái con tập ra chủng nét đâm đầy lúc miên hỏi thưa nơi chừng này đất nó ai là o ai ta chia sớt cho rập trực thiếp một lộ tầng lại chứ một tháng chỉ bố rõ là o chỉ nhận đại cùng bông chui nơi chiếc nơi sát sản ra bản lộ tầng lại lộ tầng lại đôi miên phía sắc bồ ràn mùi nơi khăn ông ra chả cao nơi lùng về đại bàn bố rõ thà cùng nhấp chui chiếc cầu vấy bẩn đất đừng rừng chiếc bất khá chiếc trở lý bầm sao sẵn hạ đáy ấy khả ngài tặng lại bụng bia rung cài sang chiếc đó tới cứ trâu cài trong phía dưới mà nẹ mà nẹ tớ tế mùi đáy chiếc sẵn cung mà nụ rung lấy cứ chiếc sẵn cung đầy miễn vọng bằng thuốc bằng bây này bờ sân chìa sân cung mà nông ẩn nghiên bảo bạch thoa bạch bầy nơi tế dương hai ưu thà sân cung mà nông bán đổi mẹ lệch miên bạch sát tế đại mình chạy khóa khoai vì bảo bạch thoa bạch bầy nơi rồi bảo khu tại nông niêm cạt lan chỉ kiết sát chỉ
ជាពលរដ្ឋម្នាក់ដែលខាត់ត្រូវចូលរួមចំណែកអនុសិលធម៌របស់មនុស្សក្នុងការរក្សានៅសុជីវធម៌ក្នុងការរក្សានៅជំនឿប្រពៃណីរបស់ជំនឿនៅទេសាទជាជំនឿដែលត្រឹមត្រូវជាជំនឿដែលមិនញ៉ាំងធៀបក្តៅក្រហាយអត់ដល់អ្នកដទៃផងជាជំនឿដែលមិនញ៉ាំងធៀប ក្តៅក្រហាយដល់ខ្លួនឯងផងហើយថាជាជំនឿដែលត្រូវលោកទាំងឡាយ ឬក៏បានជួយខ្លួនឯងហើយឬនៅលោកទាំងឡាយបានធ្វើនឹងការតបស្នងដល់ផែនដីដែលលោកទាំងឡាយបានកើតហើយឬនៅលោកទាំងឡាយរវល់តែនឹងខ្វល់ខ្វាយនឹងការជិះជាន់នឹងការប្រាសានឹងការមើងងាយនឹងការសរសើរនឹងការនិន្ទានឹងការលើកជ្រោមរបស់អ្នក តែលោកទាំងឡាយបានពិនិត្យថាខ្លួនលោកទាំងឡាយបានសាងជាប្រយោជន៍ឲ្យដល់ប្រទេសដែលជាទឹកដីកំណើតរបស់ខ្លួនហើយហើយការដែលសាងប្រយោជន៍ជូនទឹកដីកបត្ថុបប្រពៃណីរបស់ខ្លួននេះគឺជារឿងដែលត្រឹមត្រូវជារឿងដែលយើងកប់បីពលសាសនាដែលជារឿងដែលសប្បុរសទាំងឡាយតែងសាសនាលោកទាំងឡាយបានចូលរួមចំណែករក្សាការពារហើយឬនៅ ការរក្សាការពារមិនមែនការកាន់អាវុធយុទ្ធភ័ណ្ឌទៅទៀមទាឬទៅច្បាំងអីទេតែការដែលការពារគឺការរក្សាខ្លួនឲ្យស្ថិតនៅក្នុងអំបូរនឹងជាតិដែលជាសះរបស់ខ្លួនយើងកើតមកក្នុងទឹកដីខ្មែរយើងបានធ្វើខ្លួនឲ្យជាខ្មែរហើយឬនៅតើខ្មែរមានវប្បធម៌ដូចម្តេចទៅ តើខ្មែរមានជំនឿសាសនាដូចម្តេចទៅនេះជារឿងដែលលោកទាំងឡាយក៏បីយកទៅគិតពិចារណាខ្មែរមានភាពស្មោះត្រង់តែយើងបានបង្កើតភាពស្មោះត្រង់ឲ្យដល់គ្នានឹងគ្នាហើយឬនៅ ខ្មែរជាអំបូរមានមេត្តាចិត្តតែយើងទាំងឡាយបានធ្វើនៅមេត្តាចិត្តឲ្យដល់គ្នាហើយនឹងគ្នារឹកដែរខ្មែរជាអំបូរមានអធិស្ឋានតែយើងបានធ្វើនៅអធិស្ឋានឲ្យដល់គ្នារឹកគ្នាវិញអញ្ចឹងហើយយើងទាំងឡាយក៏បីគិតពិចារណាក្នុងចំណុចនេះចាប់ពីថ្ងៃទី 22 ខែ9 ដល់22 ខែ12នេះមានរយៈកាល4ខែលោកទាំងឡាយបានស្គាល់ខ្ញុំប៉ុណ្ណាខ្ញុំខ្ញុំប៉ុណ្ណាខ្ញុំមិនមានអ្វីជូនដល់លោកទាំងឡាយទេខ្ញុំទាំងឡាយមានត្រឹមតែចិត្តចង់ឲ្យលោកទាំងឡាយចេះរួបរួមចេះសាមគ្គីចេះស្រឡាញ់គ្នា គ្មានណាមកសាឡាញ់យើងជាម្ដាយឪពុកយើងទេគ្មានជាតិសាសនាមកសាឡាញ់យើងជាងជាតិសាសន៍យើងទេយើងទាំងអស់គ្នាសឹកតែជាអ្នកជ្រកកោនក្រោមមលុបជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្រក្រោមការដឹកនាំរបស់ប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលតែមួយ រាជបដាល់សេជាប្រទេសមួយដែលមានការគ្រប់គ្រងដែលរបបប្រជានិយមមានការគ្រប់គ្រងដោយថ្នាក់ដឹកនាំតាំងលំដាប់លំដោយតាំងពីថ្នាក់ជាតិរហូតដល់ថ្នាក់ក្រោមជាតិអ្នកទាំងអស់សុទ្ធសឹងតែជាខ្មែរចិនហើយគ្មានណាមកស្រឡាញ់យើងជាងគ្នាយើងស្រឡាញ់គ្នាយើង តែទង្វើរកការធ្វើមិនមែនសឹកតែត្រូវរកការធ្វើមិនមែនសឹកតែខុសតែយើងមិនបានស្គាល់ពីរឿងដែលជួបទៅវិញទេ
hai chết tại sài bình tuôn ao tây nè nè tây nè nô thưa ở khmer bài bạc nè thưa dễ bắt bằng xa một kỳ thiệt nè lúc tự lạc nè na sà lan dương chiên chung chết dương sà lan chung chết dương tây nè na mò ra xa krom sà lạ thoa ao dương chỉ chiên chung chết dương để xa krom sà lạ thoa khôn ấy tây nên na sờ lăn bờ tê ra bỏ dương chiên dương sờ lăn bờ tê khuôn anh ta mình chẳng theo một bà thì chưa còn úp của ma về chừng nào đấy thôi cứ úp của ma tại riêng chẳng nào cứ khuyên mà đai ở phục nam mà sờ lăn dương chiên mà đai ở phục biển tôi bất tu tâm nên chúng ta mai khmer còn mình sẽ làm dân đôi mà đại bằng cả đấy chẳng ta từ rồi chôn chết nè đại kia mà sẽ làm dân chôn chôn chết chôn chết này hai bà dân khơi một tí riêng tâm năng dân năng rút rút khỉ nước xa mà kỳ kỳ phiếp xa mà kỳ nó mà nơi phiếp rít châm ra phiếp xa mà kỳ nó mà nơi ca ạ phì vô phiếp xa mà kỳ nó mà nơi sắp cả đông rôn mà nơi dạy cầm tèm nai sát sáng tèm nai châm nưa rồi bây nây nâng tầm liếm tầm lọ chân lúc tầng lại và chế bọn lúc tầng lại bàn khơi nhau thả cả đi chùm ra này sẽ là thua rồi bỏ dưỡng có chấp đa miên lại mà vĩnh cả lực tuổi này sẵn bắt vào bật thua chìa rút bay cái đấy chìa á rút bay cái đấy có chấp đa mạnh đa lại mà vĩnh để dưỡng mưa tới sẵn máy để cao dưỡng một dương này bệnh tất cứ bắt bằng sự cực tùm rộng anh lời này càng lang màu vinh nẹ na nạ xoay rộp tầng ốc mưu ở càng lang màu vinh cứ chung chiếc mai dương này ngay thế mặt thả bê đại dương chuốc bà cái kênh bê đại dương bạc bài kênh rộp bọc tầng ốc mưu rộp thốt tầng ốc mưu rất tập nhà khuôn nơi không tà lái đặt tay rư chìa mô chiếc sản đặt tay khá là tập mẹ tại trao bê đại dương rút rung khá nha bình bê đại dương miên xa mà kê khá nha bình bọc tầng áo nụ rút mau đập bay không đốt lút lọt lang vinh xa chạy thầm ấy khá nha tập đầy là bởi vì mình hà bắt bật thua bật tên này rõ băng rừng nẹp rai xem xem đi chẳng thơ nhà buôn khai mà nế lột tầng lại bán school âm bi bật tên này chấp ở rong nghĩa từ lê bộ bây này chấp ở rong nghĩa từ lê sư chi vật thua chấp ở rong từ lê tùm liêm tùm loa chấp ở rong từ lê tạ rê bát sát sá nà rà bọ dương bàn tràn cực cron lâm môn xong cù hà chân sâu mê lô tầng lai bần to men bần to vây vê cứ bần to cổ rút sở lanh nơi sát xa rồi bọc luôn nơi bộ tây nây rồi bọc luôn nơi tùm niêm tùm loa rồi bọc luôn chi bật xe chê sở lanh bật chi chiếc rồi bọc luôn dương cổng rộng nơi nông sân cung là miền đà thma nì dông cứ khuôn anh tức là bị khuôn anh ấy dương cọp bay chết sẵn đau đau nhẹ chung vinh khuôn rồi bà dương thua khuôn ở ta chưa
Mình đúng hạt mà này dùng dù dù tới mình đúng mình nơi sợ thì cứ bắt bằng con là thoa trên mình đúng. Nhưng mà sắp xe nó sắp xe nó biết ở school này nó khóc này nó trai này nó chút này nó chia thì ta vì chuốc nếu vì trăng đặc hàm kìa. Trong tại sắp xa nó ạc liên trông về địa thơ ạc liên chất chết trong sầm cổ trong trọc bật lấy đó nè nà tư cà nà chuốc xa nó không nghe vì ạc lại xa có nghe cái đó cứ việc nâng tại trong tại khám nghe tư rước cậu bảo vệ nâu dù môi nghe nâng rõ ngay cái đó bê nam miên chữ ăn miên sạch ấy cứ việc chi dùm khám nghe đầm bầy phao bầy dòi rồi bỏ chữ ăn rồi bỏ sạch. Mình kiếp chạy đồng lệch đi. Trong này hai chữ phiếp ạc mà này dùng. Tại mà nó dưỡng cọp bây cùng rốt nóng sẽ phiếp bạc nông lá. Cọp bây chạy đồng lệch nó phá bởi giá đại mình. Cọp bây miên nơi sẽ cái đây sẵn đo. Áo đó khi nàng khi nế tốt dưỡng bằng to rung nấu khăn nông tập hiếp chi mà nông khăn nông sống cung chi mà nông đầy miên cung là thoa chi mà nông bàn to tại tiền chân lột tầng lái có bây đáp bịa trong nê thả lột tầng lái có bây thơ nấu sức đầy sẵn đo áo đo khăn nông khăn nông ở bàn trang nông lột tầng lái nông bàn nấu sức đầy sọc hai có chê hình ti tê và đa còn nông bàn đây. Tê và đá là sao mà nốt trong mà nốt bên con là thoa chê mà nốt. Tê và đá mà thay là sao mà nốt đai mình bên con là thoa chê mà nốt tê. Chân hai dương cọc đấy thưa người con là thoa rồi bỏ dương người ban chân ra. Ai con là thoa nó mình 300 thì thưa ai nó là tây na khơi tê. Từ dương nó khơi sát phai rộp ông tí khuôn anh. Để khi chồng vật nạc nhau bàn cô thằng đam dùng hiệp lô tổng lai chân thả. Sau mà dương tăng chất lực nông sẽ cái đấy nghiêm sức ngặt thông tổng lai nam mươi của bạn. Đàn miên bạ đại gia ca là o và xa hai vị cha đàn nam đi khuôn ai bật tích dương nâng khơi tố đại ca làm đi khuôn dương nâng khơi cun đại ca làm đi khuôn dương dương nâng khá. Ngày càng nay dương bàn khơi tốt một con nông ái. Dương rồi mình phải khá chỉ mùi nâng cổ sau ngã cổ sau là dương cổ phong đá. Thất khăn nông chậm nào. Đại cổ phong trô trông dương bị chạm thằng ngài. Rồi bởi dương ôm em phê kịch một chân tế dương. Chậm nay phê chưa thể thơ tới dương hạt màn đâm thả. À vây đây chứ cổ sau bàn rung quạt dương. À vây đây chứ ạ cổ sau bàn rung quạt dương. Hai thua ở dưới chất tập lực đẹp tử. À khổ sau đôi chứ ai ra mua để hoặc màu bị tư xem chứ thử ly để hoặc màu tư xem màu rung lên sẽ rây ra ra bỏ dưới cao chứ ai dư tư krah tư dư tư krah tư. Hai bị tao với sớp chứ mua nâng sẽ rây ra dương dàng ná. À khổ sau là chất ra bỏ dưới vì mình sẽ phía bởi khí hình chăng. Bởi dương mà ban dốc tư tư phải nâng về tế dương ở tầng thật hương ấy mình cả ở đây. Hai sầm qua thằng anh còn là chạy tật hai chú chú nó cứ hào như thế xa thằng. Chẳng cho thầy dương dốc tư phải nâng ban tầng thật hương dương chọc cả. Hai dương ngụt tất. Ngụt tất đó. Đó. Đọc ai ở chứ đẹp. Lúc tầng lại vậy, khi ông còn là khi ông xông bắt đám lúc tầng lại thá. Mà lúc tầng lại miên át chia sai riêng khôn. Miên chậm nắng chậm nấu chất riêng khôn. Miên rốt này giống riêng khôn. Miên bảnh nhà riêng khôn. Miên lâu đại trời đá riêng khôn. Cho lúc tầng lại cùng tiên. Lâu là bỏ kê, ao mà đai căn lâu là bỏ dưới. Hời nhăn lâu là bỏ dưới, ngày đau tới tam lâu là bỏ kê.
miền tế lộp tầng lại trời chăm tiếp thả bị thi chụp liên tô sợ bài đi đi bần nà có công tầm miền hay bình chọc đại cả chụp chung tô sợ thật khăn nông sợ thật khăn nông bạ đầy giá cắt rít riêng bần nà có công tầm nên trời bài khả tổ xong kha tình lại cả là tu nông tổ câu na chiết na cầm nạt na thả nạ na hết na có cung tay mình sắp nghĩa đi rọt ra tổ bình dương cầm sài rõ ổn đời tây chui dương trâu thua khuôn dương ổn chết chui khuôn dương dương cầm bênh chất nông khuôn nông thiêu viện đại chỉ nhận sống ấy dưỡng cọp ấy bênh nhận chia sẻ tha chỉ nhận ao ấy tự mình lúc tầng lái cọp ấy cùng sẻ rô bọc cô na mơ chỉ tị tâm lúc tầng lái chỗ thưa khuôn lúc ao chỉ tị tâm này lúc tầng lái khuôn ấy bình tâm thiệp rị rị miền phiếp sọc sao miền sẽ cái đấy sọc miền sẽ cái đấy tốt miền nếu đều hào thả việc vọt ở sáng xa rồi bỏ sạch lô miền bộ cổ mà đại ca là nông chiếc cầm nào chiếc mà nông chuốc tại sọc mình miền tốt nộp tế rồi lô bật hoa tâm bằng bây giờ nội dung ban đăng ban chia bài ta thả tục sọc xa xa đất đi sọc xa lăng miền dục hoặc dục miền liếp hoặc liếp tem trọng bay và cả ni cư mà nô rê trời chuốc cực này chân hải dưỡng cọp bấy triệt trong trường bệnh lý hay do tình kích ở khơi phí và cháy rồi bỏ hai tầng lại nếp tương giới mình sao xài mình chọp chóng yeah. Chỉ vết lúc tầng lại mình bên rút và xài khi nhóm của na thế rút và xài một câu na mà nè rút và xài áp tình tên na mà nè thế chỉ vết lốt tầng lái rốt nơi bán à sai bông đồ lốt tầng lái bán sang mà hai chiếc bạch chay nhằm lốt tầng lái bán nơi chỉ vết đền lốt người riêng bọt bạc sạp chạy cho khả nhiên đi tới có một mến chiếc cùng hô hồ bọc nhằm bởi nạc nhông một mến chiếc cùng hô hồ bọc sạch nhiệt một mến chiếc cùng hô hồ bọc ạ tỷ tư bọc nạc tư tay chỉ ca ọc tôi xong tới nơi hai bạch chay để trông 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 chỉ vết dương ở rốt bình đo tiết bán mình cả chơi bởi vậy mình cả chơi được một chuyện này miền sập hiệp chẳng đấy từ lâu tận lại có bài trẻ đi nói một bài đã lọ giang đi hai từ chỉ riêng đại dương đừng ở khi nào có bài trăng trai thôi khuôn dương ở là o khô độc thân chỉ chiên tại chặt tốt cùng hoa nhà đất tây rất chỉ chiên để khoai khoai bị sọc tốt nè bà tì càng là dương trăng bị nứt nâng chắp tốt rồi bọc luôn dương tầng lại rồi mấy ca chưa bực khô bằng đất đòi mình bạch nên sẽ nhà bà tì khi thả mình nứt nông sạc sản án mình mến to tầy dương riêng chắp bạn tập tuộc cao quang trô bì nè bật tây nam tê tại bản đất nông sạch nà cư chìa sọc bà rọc sọc bà rọc nông sạch nà cư chìa nè đã chết tu miên chết qua lòng bì tốt cũng không được bọc luôn chỉ chiên thua khuôn ai mồm bì tốt cũng không được bọc nè bật tây ông quý mực nè bà dương mưa tốt cũng không được bật tây mà lo dương khơi như rọc bằng ơ
dương clip mới tôi cùng họ đọc luôn mình đang thạc luôn ai miên tôi cùng họ tràn bằng này lô tầng lại con nồng lại đây vật thổ mối đại sao này mặt hai chị vật thổ miên nồng lại cứ chị vật thổ để cái trong ban chấm mình luôn đại chị mình luôn miên nồng lại cứ chị mình để cái trời ca hai mình để cái trời ca cứ chị mình luôn đại miên nơi con đã thua không luôn con đã thua nó trong tin đi mình sẵn đau lê con đã thua thế nào lúc bất đã bị sai ở đây như thế trong ta chìm mà nó đại miên chất nồng lúc cây bị sai ta chìm mà nó miên nở mê tả miên nở cả rồi này miên nở mộ địch ta nó bê khá bác cóp đại bố mê hiêu thua trong đi đi hai chỉ con đã thua rồi bỏ mà nó đám chơi miên khlâm tôi chỉ đám chơi miên tầm lại mà nó miên con là thoa cứ sẽ cái đây là o chỉ phải xét rộng về hiệp thoa của nông luôn được hai tháng chứ mà nó miên khlâm được xong và con chỉ mà nó miên đóng lại lúc tầm lại trực mánh miền bệ hạ tật rè bần tật tiết bệ hạ tật còn lệch đệ khỉa bệ hạ tật bần tật tiết nâng lệch tại sai lá công nâng rè xa chết thương bệ vọt bật xong xa rồi bỏ mà nốt miền chuốc miền rõn miền bạch miền bạc miền chuốc chung có miền sập hiệp dành nâng đệ khỉa bệ chẳng hai lâu từng lái cọp bay thương khôn ở chỉ tìm tâm này khôn tôm sai nhờ tìm tâm đặt đây cào pê tìm tâm đặt đây cào một tí khôn tràn pê mình nên chỉ tìm xa này lâu từng lái đi lâu từng lái cọp bay cùng vô thân nhông của nạc nhân chỉ tìm tâm rất dốc một cô nào mua cái nông lộn nên chỉ tìm tâm lộn tầng lái cọp bay dốc luôn lộn tầng lái chỉ tìm tâm lộn tầng lái cọp bay thua sẽ đây của rốt cao trai chúng tôi một cô đại cua của rốt bố chia miệng bạc bốt bạc thò bạc xăng miệng đá bạc đá cụ bài cha phật thị cha lên cho bò ở tràn tràn ở rê rê tầy tên lộn tầng lái bàn sẵn xong nơi cô sao là chưa thể sắc nông sản tạo của chàng lô tầng lái score 2 tá đi vào một thổ lô tầng lái score 2 tá đi vào bầy nê lô tầng lái score 2 tá đi sát sna lô tầng lái score 2 tá đi sẵn cùng lô tầng lái cọp bấy rụt nâu tăng nơi bài lọ nồng một tay nấy tùm liêm tùm lo nồng sạch sáng nồng sẵn cung một lúc hai thơ khuôn ai chi bục cố đại rụt nơi đói lọ miền bản năng này chỉ biết đâm nhà rồi đọc nhau một bản năng nhau đâm nhà nồng tin đi đôi sẽ cái đây có ai sẽ cái đây sờ lăng ca rộp an khi nông bật thô đôi sẽ cái đây sờ lăng khi nông thiếp đại ca lái chi mà nông bích nia sau mười lô tương lai rút nếu đôi sẽ cái đây cùng thuê bài nên rút nơi đó sẽ đầy mất bảo mạng nơi tập đám mò trong trái đời đại thật lúc tầng lái công kích thả lúc tầng lái mình cam chìa thay tông mình cam chìa tì diệt
bệnh đau hay được khi mà đang nhầm lưu không tin đi pro trọng đã sẽ tệ lô tầng lái thẳng công lịch ở sau tổng vươn bài bà đã dân thuế tổng vươn nông nâng mình sẽ lạc chào dân tê rồi mênh ai phở rồi mênh chăm tóp sông dân không tin bằng khuất nào mùi giảm tích và cọp tích mình bắn ham mình cả. Chẳng lúc tầng lái sẽ đáp bàn hơi nữa. Thà lúc tầng lái mình cam chìa phai phúng. Lúc tầng lái mình cam chìa tì diên. Trên lúc tầng lái sẽ đáp bàn hơi nữa. Cho khai nãy sẽ đáp bàn hơi. Mình để phần đằng này. Lúc tầng lái, bởi lúc tầng lái sẽ đáp bàn phần nãy. Chê tầng nào rồi bác khiêm, bởi nào khiêm của mình phần đằng này. Chế trả nà ra bọc nhóm bọc nà khá nhóm con tự chăng ở lúc tầng lái bán đăng thả. Lúc tầng lái mình cầm chiếc hai phông. Lúc tầng lái mình cầm chiếc tỷ diệt. Lúc tầng lái mình cầm chiếc phút. Đại ô bà đế ở dương tầng ọc nghe ca ớt. Rồi lúc chút nơi tốc, nâng chút nơi sốc. Trâm lúc tầng lái đăng bà nét cứ khúc con hông. Chẳng thiếp cực cồn tận này cứ lo và xa bệnh đồ miên bộ phía bóng tu miên nơi bộ rõ sạch trời ná đồ miên ổng bạc mới sai cuốn tu miên. Hãy sao phần ná tạm cám tạm bị say rồi bỏ sạch. Rõ ông có từ tuốt bị ả rộng tình yêu rồi bỏ mì hái châu căn bà đệ nữa. Thì nên ná đừng mình bằng nhà phí nà hà bà rạch mây krak krai chiên phụ phụ tạo ông tiết khẩn lụt đi. Mình đấy mình liền tê nông prom bà lô, mê bà lô, tê bà lô nông xa mà nặng priêng nhưng mà nông bà xe mình là nà mối đá mình bà nhá bôn bà rà mây ở krak krai chiếm bà đà mê bà thiệt thiệt tại bà ông nơi tại tu miên chung tố bà cố đà miên ở bạc nà sai cô mình tu miên sao bà ná bà ông rô tốt tạc tám căm tốt bà thô bà vì nây ai sắc sát văn vô tông bậc phụ này thực tiết rõ ông có cho căn nơi ăn mặt tạng cùng cùng trận mật thực tiết rõ ràng hôn nâng lái cả nà lúc chênh mô đồng bây ác nơi cụ đà sát cái đây và chênh cổ bột đằng lái cả nà lúc chênh mô ác nơi cụ đó bỏ để sát cái đây cổ cung bỏ ông dốc bê tao xâm ra nếu không nê rốt xa mạng bát đại chìa ti trời ca rõ bọt bè rõ hâm nặng lại đôi bị rõ bọt bánh chạy sẽ khá ấn thuộc tìa bọt chỉ riêng bài tìa chìa bọt ấn dân nữa ta bè rõ hâm nặng lại rõ mênh sẽ lanh nấu xa mạng bát mẹ sẽ lãnh nơi đề rô. Mình chẳng hỏi lúc tầng máy có miễn biệt xâm ra ra đời miễn bằng kia bỏ còn miễn biệt xâm ra bằng lập tầng máy sắp tầng miễn biệt xâm ra đầm rây sắp cho sẽ mau được phun hái, cầu bị chọc nơi sắp sầm kềm luôn hái, đầm rẫy nó co rồi mê cho được căn ruộng đầm bầy sầm rạ, xe hai chín này cà na trừ cà tâm bò
sầm rập chia chấm nít rồi bảo bề địa chia rồi sầm rập mê tọt mình trai và hấp ở đây là mùi nó trời tôi mình bên kia là cái người hái xe hạ chiến đây nó có rồng mến ta sầm rạp nông rồi bỏ được hộp tất nâng xe mạng dưỡng ta là rốt là bỏ từ tu tiên nông bê thằng ngày hái bê giúp dưỡng có rồng mến chỗ tự căn tí sống ra mình chấm nó chấm thông mà chiếc lên lộp đấy cứ sắp tầm miên bê sầm ra đi bê hạt tích mình chấm cà nà bê hạt tích rè mau nông bê bật hai bầm ra mà nụt nông bê ngay rùi rò mà hái đào bê lên lít bê hạt tích có chỗ tại chấm đô mô vết bê bê chẳng nâng cả hai dịp đại để trai sáu ăn cá đập bể bầm ra ao đầm ra cá sạt lô để người hót bàn sầm ra đấy bệ hạ tất nâng bệ chán có quát chết mà luôn mình trai đây mà ngày na để ngày là o miền cầm đào đào nâng mà từ trai cá hào sầm quát bệ sáu bệ sáu giờ đã kia đồng đấy xa xa thả ngày này là o này tại bậc sinh chia mình nuốt đại cùng công để học hề nơi tam cầm đào thứ ngày rồi mình phù thả ngày ấy có cái đào mà lên tình dục bậc chán bờ rẽ lưu lõ cu song xa đây kia xa song kia kia rồi mình xa thả bậc chán đấy sao sao nè vẽ mấy lưu sạch tuấn nè tại chúng tôi chào để luôn muốn tại cô là thả hẹp ấy bộ lưu lên mà lấy cái miên sầm rõ xa nếu bị dục tại bờ mình nông mình ban tình định nơi cái mình ban sầm rõ sầm rõ để cái thôi mà chiếc này bê thứ hai còn miên sầm rõ này bê thứ hai bờ mình nông mình ban tình định tên nó khơi thay chế đơn thọng chân dân làm mến thay để giúp có tới thì phát đồ viên khía đại đang bày sống ra mà đôi cục nghĩa có trời ca tiêu sống rạp sống ra từ lưu lưu nít chiếc hết rồi bỏ thông mà chết cứ tới thành chân mình ai miên đám chư ná đẹp ca tinh mùi chức năng đời mình miên tiêu rùi rùi thế mình đấy xong bây tập ca lấy việc không tham chi tham chắc nằm mấy cái nơi tình miên tiêu rùi rùi khá là hình chạy mình đấy ở miên tiêu đấy đây là ca năng rít màu bình rất lâu chẳng là bị khai để ở miên ngày mấy quay nơi cầm ra prom nè ngày cái miên cầm ra prom thay mấy mọc chầm đồ ngày nay lòng o đợt ca cả trọ hàng mốc nè pin nè ngày cái miên ca cả trọ thay mấy mọc chầm đồ mình chắc lớn lớn nâng cứ tay cả miên ca plap đồ ca sập ra mẹ nế dừng vô trong lần nế lần ngày chân xong bay ở bay bay lên lô nắng của trời đại miền xong mấy tập tốt đó mà ta tập lắp đồ bên kia cả nà trời đại miền một hiệp ông ta đâm ra nạp tiên tới nơi liên trời đại miền thiết ông kroi kroi tiệt một chùm nước một tàu bên mặt nạc tiệt bất động bất chấp thèm cô bất liên liên cứ tận tao vào đầu group pet để tới chia ban nhẹ chuyển ngữ cả na group pet nâng cọt diêm giúp cọt nâng miên group pet diêm thế ngày một đầu bền cọt chân lôi lôi tận óc sắc tận miên cả là đồ
sắc tài miên bên bởi lìa na môi xong sau đó đồng bày phát đô đồng bày xong ra ai bộ cô mà nét bàn sắc ra nâng bộ cô thầm ấy chết chân nó chụp nước tôi được tí riêng có càng nghe để chạm mạnh chân dương trìa với nó nâng chân dương trìa hơn chân bàn này sẽ cái đây phát đam rồi bọc nhầm vừa nào nhóm nếu ta phát đam lúc tương lai mình thả sâu về lúc tương lai có mấy rồi lúc ấy vì càng lúc tương lai mình cảm chỉ phải phôn mình cảm chỉ tỷ diệt mình cảm chỉ tu ta cho lúc tương lai sẽ cái đây phát đam nhà rồi bọc nhầm vừa nào cho miên phần năng này bà lô tổng hóa là lớp khơi tại bản năng lô tài mãi mình nhanh cái tệ chôn lô phải cho cả bài dục khung thế bà lô là lớp khơi tại bản năng lô tài mãi mình nhanh khôn ở cho chúng ta đá bộ cả nạng cọng rước sẽ cái đây sẽ lãnh sẽ đây sẽ ốc sẽ đây sẽ sốc sẽ đây tốt sẽ đây sẽ xa sẽ đây nâng kia ấy thế lô tài mãi rồi mẹ vì cha là nạng khơi hết để cắt nên rõ lực hãy phê khách nó ngạc của xa lạc cắm chia diễn sang nơi của xa lạc cắm cắm tầng tí ní thầy thật bất đảm mình chứ một thả cắm đôi khí nê tại mình phó khó khí nê chứ ngắn chân hai lúc tầng lái cọc bây sẽ là người rươi rươi tới ná nơi của xa lạc cắm đã chỉ cắm lọ hãy viết băng ở rơi rơi tới nơi cầm ở trọng đại trị áp sợ cầm khi ông còn nào khi ông còn lửa mô nâng đón về xâm ra đại tôi đừng lại đừng ngại xin đua bọc rừng hà mà sẽ cá từ sẽ chạm tới cặp từng nhú nên cầm ơi ấy cầm ơi bậc cảm thần nạ nên tiết tha sẽ chạm sẽ chạm chạy ba rừng mây mùi khi nâng quốc sạch sẽ đây có bây sẵn sàng sẽ chạm ba rừng mây từ chia ba rừng mây tiên tuột nhé bậc cố có bây miên đào mà nụ phong đào sạc phong đào tê và đào phong miệng rụng phong mình có bây bậc căn thà sẽ chạm cho tại nhạc miên và nạc không khúc chiên dương từ đã xa phía sạch chàng có bây ra xa phía sạch chàng ở tạm nơi cổ cả nạc này cái cụm một cổng khăn tê và định thịnh mình men to tại con luôn ai mình khăn tay nói thế khăn tay bà đã mấy cọp đây miên đau sao con mình tha mẹ nô chỉ mất chia sẻ trời của bay thế cả là mẹ nô chỉ ở bay cái nào bởi vì bạn ta một lúc đó sẽ đây khăn tay nhận hái cho một thời gian sắp xong được bà đã mấy thua nó thật ra đặt cắt từ nhiều khi ta cắt từ nhiều nó chỉ tiêu rộp an rộp bọc tiêu và đa từng lại được nhưng mà nó thêm thức lọc bằng cô thì đa người ta thả sẽ cắt tiêu và riêng mấy thoai bằng cung chúng tôi bọc cô để mình cắt từ nhiều mình chẳng tiếp cắt từ nhiều nó có bây cổng thôi lan tay chúng tôi bọc cô mà nè ấy sao ra đời mình một thiếp ông thức lọc riêng bằng đá đó là bỏ ra xa tầng lại thả sau mọi lúc tương lai rồi lớp nơi côn chúng tôi bộ côn để mình ôm bạc ra côn để hỏi tới số bây tôi tuổi cả là lớp nơi ôm bạc ra côn để bỏ bộ côn lịch vào thời hai đại dương này hai đại hai thái chế hiệp cặp điện lý cả đời mình đứng đại và nặng cứ mình cho chẳng kẹt đại phụ cả nặng crom to từ luôn châu chất từ luôn miên thoa tương lai bây giang đi ao tới bán hai nét để mình châu chất dương mình ai ao nữa
thua đằng lại bây giờ mình bàn anh em cùng miền bài bởi chí này lại hai bởi dương thua bàn chung phúc sạc con chung thầy dương bàn sạc xong lại ba đầm mấy bàn đau tự lưu lưu mấy ca bạc thân à ca trạc đặc ai ca trạc đặc đi sau mình bên tha trạc đông dịp ra đồng viên bậc hiệu ra xa xa phút đi thay ai trăm ca trạc đâm chia xa vẹ chìm hà xa vẹ chia xây tự đấy tôi chia xa vẹ thăm và đạt ấy được bọc ra mình kia tệ bán sẵn rạch nâng thua chỉ lô con tạ rạc chân của bốn mức và chứ một hạt bán trạc đâm chân sâu mà dương ra xa nâu sạch chặt khăn tay nâng cắt tình yêu nê áo đó sạc con sọc sạc càng là càng là dương thơ nâu bài bài tu là mình bán tầm sông có sẵn sông đi rê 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 đập bay sẽ xong tôi sẽ chặt khăn tay cặp để nhiều miếng ở miếng trong sàn đan dân đâu tràn chiết tràn của đạo tự tử để chặt bất chấp mình nên chia sẻ nuôi cho con là chỉ ca để trai lai và thêm ở dân lớp nơi trong là thọ đằng lại bày giảng đại chỉ có rụt thua mẹ thọ tôi tới nó thọ nên đấy sẽ chặt khăn tay cặp để nhiều miếng chỉ có rụt thua chỉ thua đây mà lúc có bay thơ đây mà đó hết bộ mình nó ở phần năng hay là lên trên mình nó khỏi mình chân nên phần năng cho sông chung tận này thu xa thu ớt tạ ma kết nha văn tên sang về ra tạ mang bột tê yô ca li ta tô sao bột tô ca mẹ tô tăng mẹ mang hợp tạ mang kết nha văn tên tha mang bà răng tô mê yô ca li ta tô sao tô mô ca mẹ tô tăng mẹ mang hợp tạ mang kết nha văn tên sang kênh sang kê yô ca li ta tô sao sang khu ca mẹ tô tăng mẹ mang kết nha khum cha nhiệt nhôm tốt bò sạch xâm đại cháy cho đông đạo nhà lục chung tiêu và lục bò lục srei xa lãnh tỏ ngay tiếng chương trình tỏ ngay cơ rút bà ông ấy bà dân cơ rút dương cho bà ông thúi chìa cơ rút bà ông ấy bà bán hạ đồ mộng tầm ọc nghĩa xong hạ đồ mô tình này xong bà ông bà đi chật tiền đó là khá nhóm bà cả nà cơ rút bà ông đã chìa sát lần lịch nóng xong xa rồi bọt đó là cầm phụng miên tục ở lời nóng miên tục ấy hay bà miên tục ở ấy chuối hồi bà ông chuối bà ông prom chuối ấy chúng bà ông prom từ tôi dân chỉ con trai bà ông ấy mẹ nế bà mẹ ạ nè mùa tà nì ụ ca sạ vòn tiêu mì bòn tê sa bèn ạ bà ra tên mẹ dìa kẻ tăng phân nhàng sa mì na ạ nô mô tì tạc bèn sa mì na kẻ tăng phân nhàng tiệt tập bèn xa thu xa tu anu mô tiệt mi sập bèn a pa ra tèn mi bàn tè ông cho nhóm ông u ca sát vi ra tè ye ne ke tang sập bèn a pa ra tèn mi bàn tè ô ca sa ca ma mi bàn tay sa ca ma mi bàn tay sa ca ma mi tay bàn tia mi bàn tay sa bang a pa ra tang ca mẹ ta mi bàn tay mẹ yêu ca tang bàn nhang sa mi na bèn sa mi na kẻ tăng bốn nhang mai hăng tiệt ta bèn sa tu sa tu an mô ti mi na sa tu sa tu sa tu chân nhiệt nhung từng o sầm đại cha cha đom trong nẻo nhà từng o dương từng o khnía khai chía tôn sa ba pa ong ơi mến mến tiệt bay mến đi dương bàn quan tiệt ha dương
chia xa về bà phở ống chia con trai bà phở ống bịt ngay đi hãy bịt ngay đi tới bà ống cứ chia cứ bà chia rồi bà dư hạn mô tên đi nè bà chạy tới nhung bà chạy tới hay ô ấy nè ngay ngay càng bà chạy đi kìm gần nè mà bàn tập tuôn phía rạp nạ nghe bị bòn xin tư hay xong ạ chia sẻ phong bòn tiêu rồi miên cá khó chắc con cho lọc lại nát nè ngay xong ạ chia sẻ xong hạn mô tên đi ខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំចេះសម្រាកដែរដែលមិនចេះសម្រាកពាក្យថាសម្រាកខុសពីឈប់កុំច្រឡំហ្នឹង
nâng bởi chốt nâng xên đã xâm ra nâng xên nó cầm chân lòng khỉa rùa cho chân mạch xâm ra thế ấy buồn khai ai nhục của bản năng ngay của bản năng là nghe của bản năng rất của bản năng buồn khai ai chẳng xâm ra tích sân đó đền chán trăm xâm ra ai sơ buồn ai hái xâm dương chục nhiều bình tệ mình vô phê chế tớ nên còn là tha bây giờ xâm ra nó mới xâm ra tại chân pro nè bê thả sạch à xin đây chân nó bật tâm bật tế còn thấy ta rốt ở châu cao xâm ra đây hai khi nhầm gần là thamá chân màu bị bấy ở buôn khai của áp chia sẻ làm bài sách bán năm men thà tự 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 đông ngay thế má này dây hết thật má nè nằm bầy đau là lâu ở trên bị bầy máu buồn khai đã hay nếu ta lơ là ta lơ là nâng tay bật bật tập bón lồng nhị láng xiêm hiếp và lâm láng cặp bốn đó ngày tới tới ta nơi ô sập rồi nha bệnh chán ở nơi ta lưu lá và ấp xâm ra dục ngày thì ngày bệnh chồng tới miền đất xâm đánh thua ấy và thua mà có thật ổng khóa lục sư rùa lục cho ta bị diện mất lục cùng đánh thua rưỡi lục tay vinh tay ngày thầm á mình tới môn đó kể tế nâng mà mau vì mau nhận đăng chọc vì kể tế vấn thạ tập tục bỏ sạp bằng nâng miền ấy tam phơi và hôn và tham mô bì gặp tốt nâng tỏ đoàn bình với nhau hoàn ổn bình nữa tham tập phơi bằng tạng anh tập tục trao lời nà ban chẳng hay nè sau cuộc thi mình chỉ xây thì mình chỉ chư con là nghe ấy thế mới đoàn ngày nữa là anh mình con chư là nghe ấy thế cầm lăng ấy cũng mình ổn đây tại xâm ra cháu đã xâm ra chẳng mình đâm bay từ bây bên khá mọi bây ngất bây chẳng hay chắc bị khai mùi nâng tới sông xâm ra nâng sông xâm ra hay có ở bộ quân na tập tập tây tập chân ở bộ quân na quân mà cha cầu bảo ông hiểu sai lục tiêu ngọc nhàn đệt những vị sa kha quân sa sanh đức tham ban bộ quân đi tăng sanh nam chúc quân bồ tát chờ na cái lai xây tập đạm ban chân tư vị cha ban sanh ru tăng ca chu ấy tập ở đây chân hai mình rút chào tên na đi còn là sanh ra nên ngài xâm ra tích sân chạm đo ta hái chạm dương chục như xa chạy thầm mây bình tay hả? Ất rạp hết tình đánh mình cho tao tầm lo hô tê bên càng nghe trời mưu đáy ná bên càng nghe trời tầm mưu lưu thả nơi quát kịch càng nghe có xa xên xên những cổ áp mưu thả tư ai tới xâm ra khoảng chân tư ai bà ta ơi bà ông ơi chui phong thân à bà rộp một nụ tới bạc mình tất chiếc bì liên nhẹ ấy buồn khai nâng chẳng khám ai lưu khám ai khám khám ai cả đào nâng mình tất chiếc bì liên nhẹ chẳng chui phần nâng cổ chơn đại hai chẳng hai xâm ra sân chạm đó là ta công lăng phần lăng bình bò đập bộ ấy bình hai chân tử
nâng chân mong biết tư bởi chỗ bởi sqoa khỉ hơi nó nâng ai chân xong xong ra còn là trầm hai mươi ấy nâng ấy mười năm hai mươi nít mình mười lần về nít mình mình bạc cha đập pin nít bạc xả đập tiền đấy bạc này từ ngày đến ngày à xả đập bạc bạc xả đập này xả đập tiền nữa mà bạc sầm ra tăng ngày một thay buồn ế hôm nay ngày sáng sắp này nè sáng sắp sáng mỗi ngày mùi lần tới chấm đi chân đi lòng vết ngày sau nếu bà việc tháng ấy xong cho bà nên là việc tháng ấy xong cho bà xong cho bà phò nè ốc nhàm đất xong cho bà bật mà hà bà giả ca ở ạ trọc tên á tí còn là thà xong cho bà sân nó nè ngài xong cho bà sân này chăm đào ta chôl con với nhớ nè ngài chăm đào chôl con chăm chị chụp nha mình hay rõ ca nì môn ấy nâng để mình toàn bàn chơi to ấy nâng công sáng say ấy phụ nhung cả nà sông chế bạc chẳng tới nè lùng về nông thang ngày nế chị thang ngày sông chế bạc hai nâng nè nên sẽ phải sống cho bà ba chẳng phụ dương bọn sống cho bà bị lồng về nằm lên để chuông nơi quân chẳng hốt đàn ra ta có sống cho bà ba nên chẳng hỡi nên chẳng ta lại thông thông phí miên tập vót hay lồng về nhưng mà hãy vượt đại lục vậy xong sẽ bảo hai sao mai này ta chuốc đôi chỉ chọc thêm ngày thầy buồn nông khai nè nàng chọc thêm ngày một thầy buồn nông khai nè nên xong xong sẽ bảo hai xong rạp khai mùi to từ nên có xong cái tiền là thầy tô là mấy cha xong đem miền bồng nó trong chuột trong khơi trong bằng trong lưu ấy nắng sầm rạ sân bậc thọ mà tập thực bằng sầm đại thọ chli miền trán này sầm gọi tận nã cô cho ti cho thà không phan đây bậc đề cam bậc chi miền trán này nhà ngài dương cọ bay thuê sân đây cơ rốt cọ cai bồ chi đập đào sân đây cơ rốt chặt là tây nhom còn là nhom nắng mình bậc tận nã tôi còn sầm rạ đà ram nam toàn có sang bà chạy đầy hơi ở tay nà đi cũng thi ngày mai bà chạy đầy nơi trời ca nhưng còn nạc nhưng nơi thư nơi mưu chẳng hơi mình rút tay nà đi ra mặt thà cả nơi xong xong ra thông mình nói chuyện bà tích bà chăn nơi ta đô viên kia mà ở đô viên xong buôn khai đấy bà sân nè căn phật nè ngay ôi phật nè đặt tay tôi bỏ trên hút bố mà kì bán đồ viên khi nè khá là chân tên là lộn tầng lại biên ấy chùm ngon ấy là nè ngay xù bán được nè xong ạ đồng hồ tên ấy xong khoảng công lộn chả mà ông bố nhiệt nhiều nà chân nà phòng cái này tục thật đôi chị ở và trong cao hai ca phạm nhà là đào phục bò rất sạc là phục xoay tình ọc nơi thân đồng ở đây chỉ đi lâu về mà chẳng
ពីគុណ
nay bà rà tà nạ trái miên nâu bà rà tà nạ trái chế tì tân tì rà lật núp chmô tha chế bà cô bàn thơ tì tân ở đà khuôn ai bà cô bàn squa nơ sơ bà cô bàn rạ xa nơ sơ bà cô miên sơ chế tì sà lành chmô tha chế bà cô bàn thơ nơi tì tân ở đà khuôn ai bà cô nà chế xa mà nạ cơ đây chế priêm cơ đây chế ở ba sạc cơ đây chế tìa dụ cơ đây chế ở ba sạc cơ đây chế tìa dụ cơ đây bà cô kà nà miên bà rạp tà nạ trái chế tì tân tì rửa lực kà nà miên sơ chế tì tân ngay khuôn ai bà cô bộ nô chmô thả ban thư tì tân ở đà khuôn ai hai bộ cổ cổ nô chmô thả miên khuôn chế tì tân này khuôn hai chmô thả chế bộ cổ mần thuê khuôn ai đam các bà chọc tiệt tế chế bộ cổ miên bằng nà lọ hai đà lan tập cảnh khlây này bệ hà rây bộ cổ tàn lại bộ sở xa hai chẳng bộ cổ cổ bây miên bệ hà rà tàn nạ trái chế tì tân tì rời lấp chmô thả chế bộ cổ bàn thuê nơi tì tân đọc xem dầm rạp khuôn bộ cổ có bấy ra xa xa bộ cổ bàn thơ nơi tì tân đọc luôn bộ cổ bụ tăng nơi ai chmô tha chia bộ cổ bàn thơ nơi tì tân ở đọc luôn ai mình trăm tại bàn nọc tê bộ cổ lời ná bàn chùm ra nơi tiên phong bàn chùm ra nơi xa phong đừng chùm ra nơi phía về nơi phong bộ cổ bụ nê có chmô tha chia bộ cổ bàn thơ nơi tì tân đọc xe đọc luôn ai này lô tầng lại có bây chỉ nẹ miên nâu bà rà tà nạ trái chỉ tì tân tì rửa lực có bây thươi chìa bà cô đại miên tiên thươi chìa bà cô đại bán ra xa nơi sơ nâng thươi nơi chìa bà cô bán đại phía về nìa nô lô tầng lại nâng bàn thươi khuôn ao chỉ tì tân đọc hồn ai trái tò bà tân nè xôn lô tầng lại có bây chăm tốt thả tì khâu tăng lai trong sát sanh miên sơ samadhi nâng panya chỉ tì tưng trong nay tiêu dụ trong sát sanh đi miên tiêm nâng sơ hai nâng phi về nia chỉ tì tưng ba lô tăng lai ban tổ trật ban dạng này hai lô tăng lai ban chmu tha chia bộc quân về nơi tì tưng ai đọc luôn hai thiam bộc quân nát nhóm sơn trai vấn đề chúng chung phúc sân nua đại lục rù bàn xu nồng sân nua thả thơ đầy mà đầy tế tế bàn chế tìm tầng đào khuôn kỳ thơ dặn nâng ai hai sân nua xu thả bậc cô phụ nà tế chung thả bàn chế tìm tầng kỳ bậc cô phụ tăng này ai chìa bậc cô bàn chung thả chế tìm tầng xâm rạp khuôn viên bậc cầm nâng chắc sân chói tọc nâng sân nua đầy khlây cầm nâng tiền lệnh tân à sa tu sa tu sa tu sông a nam mô tân ni sông chơi đó chọc phơi tân à sông cặp thôi bằng cung và ông chỉ tì cột sắc ra đắc không cụ sông cặp thôi bằng cung ពកណាគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈក្រោយពីបានស្ដាប់នៃសំនិការរបស់ព្រះអង្គគណៈគឺមានសទ្ធាជ្រះថ្លាគ្រប់ទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយទន្ទឹមនឹងនោះព្រះអង្គមានសំនិការថាសម្រាប់នៅថ្ងៃទី 29 chỉ trang hơi tận tâm nâng nung khi nhầm bậc cả na có sôm khăn tay ở phía tổ đà phật ông phật sanh ba ai
ông xâm ra thay mà phê bầm buồn cả nà xông tha bố bà ông ai đi bốn bàn cả nà xông thay mà phê bầm bầy thù nì bốn bà ông tiết mà bà ông bố tha bố bà ông chư nâng cơ thù xa chân thù xa chân nha chạy xa đây nâng cơ con tà lòng cả nà nâng bị ca nâ lơ rô tê nâng bầm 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 bầy chân nhằm hơi bên ban chưa bỏ ăn lực tì mùi tập tè vinh xa khuôn hơi cho lên đầy bàn à lời đi mô lực tì bì mình toàn đang tha mấy bài chật thu xa chân hay bình bên ta con tử lòng cả nà tới cứ tha mà hai phút bỏ ra sát chật chân tiệt ban tốt bỏ chê bì bỏ ăn cứ tha ban chia sát bỏ chân ban chia sát bỏ chân mên thế lục ta lực dê cả nà bỏ biệt bất tật đầy rê chân đi lòng vệ cứ thả một bọn bọc bọc thoa bọc xong chế bọc xe mà chạy tự mà chạy đây thì thả ra xa tên đi bọc xe bọc ai cả ná xong xong bọc ăn thả ngay mà phê bọc bay rồi xe bọc xe bọc ai xong bọc ăn mẹ ta chui nì muốn mà là nghe những tiết bọc ăn nó muốn ba con mà nghe cả ná ngày nay mà sao mấy người gặp cô ngày nay gặp bình gặp bông trăng gặp về bình sai gặp được vui cho ngày đúng ai tuy mà phê còn buồn lắm men từ lê cứ cho học tận học năm ấy chẳng hay ngày mà phê còn bay nơi chẳng hay tranh tận học mà đồng về mình toàn chẳng hay miền tây bà con ngày nằm để cho nằm nếu bà con đồng về thế nam men chụp đi chạm đào tập về ngày nào màu vinh nhắn cứ chun trầm đằng màu vinh nhai nằm chương tình đang mong trên ngày một ngày hơi bình bấy ọt nơi nâng đại ở tâm lý tới cho ta chuyện môn ba con mà ngày tới nó là ngày ba con thì mình nơi nâng tiết nơi chứ ngay nó phải ập kẹt nơi tình nơi đi chẳng khơi nơi nó nơi nó mà nâng tình nơi chứ ngay chẳng cảm ơn chẳng ngay chẳng ngay chỉ trong cõi sông bất thụ xạ sức tương lai không đồ chỉ bị xe khôn bốn nơi bởi rạp tình nạ trái tê vật đá thái ra xa phía mạng hà sẽ được chắc tê vật đá thái ra xa nơi cho căm ma và chả đạ xua tâm bởi mối chọn bạch tê vật đá tình buôn nên bạch bạc thẻ tê lập thạc bởi rụt bạc khạc bởi rụt lạc cả bạc bạc cổ vệ rạc vệ sơ bọn ở riêng chí tê vật đá tương lai thái ra xa phía tích nâng bạch chân phong tê vật đá tương lai thái ra xa tăng khuyên bạch chết đầy bạch sầy mạng hạ phù bạch vi hiê vật ả ràm tì sạc kà rạp bạch chìa tương lai khăn con con bạch chìa phong sô mê tê vật đá tương lai tam thái ra xa lộp tương lai đá ổ bài đào vi sách bà tê vật đá tương lai tam thái ra xa khuyên bạch kà rạm nà đá ổ bài dân năng sô mê tê vật đá tương lai tam thái ra xa lộp tương lai đá ổ bài dân năng sức đầy bật là rập bọc nhầm bật cả nà tầng lời tăng xâm rách bài ổ bài dần nà sâu mây tê và đà tầng lời tam xâm rách sức đầy bật là bạch môn rập bọc lộ tầng lời ai tam xâm rách bài ổ bài dần nà bệ hạ tịch tầng lời tài miên bạch chế dần nà sâu mây lộ tầng lời miên bạch chế bệ đôi sâu rỉ dạ tê và bọc bạch chăn tầng lời tài miên xế rây xưa sức đầy khuôn thức ngay đọc răng ca dần nà sau mấy lúc tầng lại, miền nơi xưa đây xưa xưa đây bởi đôi bạch chăn khăn thức ngay tình bỏ rộng mấy. Cái tầng lại, tại miền rạch mấy sắp tinh để về dân là sau mấy lúc tầng lại, miền rạch mấy sắp tinh để về dân là sau mấy lúc tầng lại, bàn xâm rách bài ổng nai nơi cài mình đi tầng lại, nhàng rạch mấy đỡ rộng rương bạch chăn tầng lại, khăn thức ngay tình bỏ rộng mấy tài rộng rương sau mấy lúc tầng lại, bàn rộng rương chân tù bàn nạ rạ sao dạ tha bê bạch chân nông ngay đọc rạm ca bình lý châu tê rạ sao dạ tha bụng đốt sao
Lấy cao mình đi bên rạc xe mây đầu rung rương chỉ cao vị xe. Hạt nhân sẽ đầy prathna tầng cuồng ở xâm rạch bằng tê át tà lạc thiê sắp tê ta vô rô lạ hà bốc tà sạc sân nê. Nga rô kia sắp tê ta hôn tà sạc hạ sắp tê nhẹ tịp thị nẹ tầng lai. Tiếng bộ rõ tiếng sạch tê nô cho bàn lâu bà giói, cho bàn lâu sạc đầy sắp. Cho chùm rán khăn ông tập bốc tà sạc sân nà cho cùng ôi bình rô. Ôi bàn lâu sạc đầy sắp. Prom tình nhiệt đằng lại, cực khí. Sa thu sa thu sa thu. Dương khu nhóm tiền ọc nìa bàn sạch đạp thò mà tiên bà ông rùa giới. Bà con ơi xong sạch cha ân tớ phò nế na chú niệt đàm. Nhóm chi đó nâng chi ta cứu a cha tên tốt. Thông nhiệt mật cực nê công một chút chung. Họ đại con trai bàn tớ nơ âm tớ chia câu xa xong tiên. Tụi mình đôi ngay giang na câu sớt tiếng ọ nâng sống tì bấng lơ tì bạc đà. Chết mê ta nôm phó lá tiếng ọ ni tư chuốn ơi cứ nhung phong đôi bầm nông. Về con cháu nơi ái nâng mình bà em bàn chuốn một sâu miên. Đại sạp bài tớ tuổi do con cháu bàn lấy lọc bàn chùn bọc lọc rộp. Nghĩa đàm bấy xoay phò tiền xó mọi bàn nơi sạp. Chia con cháu tên ọ nghĩa bàn bồ chia. Chùn tớ ốm xôn chùn mẹ phò chọn bùa tớ đó là. Nghĩa đà bấy đà cún cổ ốp chìa dìa cha. Cục nhiệt sẵn đàn chi đơn chi ta rưa nơi đây na lòng cha chai tán xong chun mẹ phò xong sọc xem sán đào tàn bọt tông xong thvai tư vạ đá thvai tập rì chìa trông bàn xoay sọc nhóm xong prathna chiết ni tư mục xong oi bàn sọc đào pranapia non nhiệt nhôm dệt tật chặt hồ nó. Yang kênh cho cô xa là cá măng. Cá ta bèng kê rì yên mẹ mẹ ca yên. Tớ kê xê xô kê tăng dê sát ta sánh dê nò á tớ dê chê sát ta á sánh dê nò kê tăng bò nhờ bò lăng mòi ăn sắp. Bê bìa kì bìa vòn tớ tê dê tăng kê tăng. Tình năng con nhập hoa lăng mơ dê dê chả ta tên là chia non. Toàn tỏa ni vê tự dông xa phê lô cám mơ dê xa ta. Ta á rê tỏ cám mơ nôn nhàng phô chả năng xa phê. Tỏ mơ mơ chê ta xa tê xùm ạ nô mô tình niên. Xôm ai khi nhóm bà gạt nà tầng ọc nìa chóp nì xay dì mùi bà ông cực cực chìa. Sa tục sa tục sa tục.